Bangsa birta along pen neli Sami Mirjalin Timungpi, pini birta angton pen langpon-iktha. Karbi Anglong ke Karbi atumsi longri longpat ahemphu pulo tangte, ilitum akhei pi apotsi methang alongri along ta non pu non pen ta keche kebe aso pen ireng ahu keso nangverlo. Ilitum alongri along nangkedodun chot keche kebe aso patumi arni kangsam apor abangke ilitum a-Karbipi han arvo kachojor chot abangpi aphan abangke inut Hotel Annapurna pu akulat ahemphu Manas Gupta apiso han pangjarpi lap. Aphi ke itheng kechokji pusi kachingkrin thu. Lasi lapuson asai ilitum longri along nangdodun chot aphi ta kachoklem hai ke. Ke kopi apotsi kachoklem ma pule ilitum karju nangji kali. Kosonsi kapangjarpi hai ma pusi arju nangji. Lapen prapjin pen trading license anparta longle patta sitame ingthanpon nangji pusi Angtong Ingti Kathar pen lamthe jaipon. Lapen non amat KSA, KSYC asong do-an chingrumpetsi Bokolia Municipal Board Chairman aphan pinpur alo pajirdam. Labangso pinpur alo kepajirdam along Bokolia Municipal Board Chairman akehai Hemsing Teron pen tame labangso kulat abang inghapon chekpo pusi chechakponlo. Lapen isi kamanghumeme alam abangke labangso akulat Town Committee Office pen thangnat alo en-e pinsi kangpupon. Lasi Taxation Department pen chingki chethanponsi labangso akulat trading license ritarliponsi kangthanponji aphan chesikponlo. Puveher alam si, jasemet ke dak inut kulat do akeche, Manoj Gupta, alangli dak Karbipi atum han kachojor dak din cherai det bo, poi pi pensi kachojor ahan tharli pi lapusi birta longlo, lapen tharli lap anta kalilang, aphi abangke kechok kethengji lapu-an angdeng anta alangtum chesiklo, pu-ansi dak ke Boktorai han chojor nimarli atum ta nangthanlo. Lasi dak jasemet pet ilitum kamatha nangji abangke kopi apotsi ketharli-et ma, kopi apotsi kechok kethengji aphan matha, kamatha ma pu hala le matha nangji kali. Neli ning keduk abangke kosonsi ketharli hai ma pu abang. Longri longpat ahemphu ke ilitum pusi chipulo. Kosonsi ketharli hai ma lapen kosonsi kechok kethengji aphan anta kamatha hai ma pu abang. Kopi apotlo pu abang le matha nangji, kosonsi kehai ma. Non jo nini thom het lang ha Nijang Karbi Anglong along ta inut Babu Teron pu alenghai aphan aphu along nopak pen chorak det. Laso alenghai ahem thot asopo aphan ta kedamtang aningkan ta ari along ta nopak pensi kethu. Si kopi apotsi kethu ma hala le lamthe kali. Kosonsi kethu hai ma pu abang. Ilitum alongri longpat arlo nangdodun kok, daksi avarsai nangcho-endun chot anta ilitum aphan si non nangpano. Si Karbi atum sa palamthe sangpot kipi avo emek nangkangthok ke non lahai ke chekengle chekengle bahon mulo. Lasi non laso apor ahut jasemet ilitum arti kipi nangji abangke lapuson. Ilitum Bokolia Municipal Board a chairman Sir Hemsing Teron lo itum kevang alamthe abang lo. Tobe 6 o'clock apor along ilitum ladak Karbi hithi mate Circle Market along, ili Karbi pevar atum, Karbi han kachojor along, jora Alupoma Hotel athengno si kachojor pusi birta longdunlo, lapen birta adung ta dunlo. Lalo, ilitum Karbi ahithi Karbi Circle Market pulote Karbi atum kachojor adim lo, lake Karbi atum ke kaprek kaprek adim ke keduk kelak atum ke ladak ke chojor bompo, han chojor bompo pulote ala Arupoba Hotel Bulus Gupta apiso. Labang ke thang pupe lengjeje basi ahan tur pirap lap, wal pichol lapusi ala nelitum hala chethanlo, lapen nelitum ta arjulo. Pulote lake ilitum Karbi hamphang aphan akelang rop pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ladak Volongkom Aji aro atum a nelitum matha ponlo, lasi neli CM Tuliram Ronghang aphansi neli kachori kangtung prapjin pen ladak trading license do sebe alali Arupoba Hotel Bulus Gupta pu a hotel abang ke prapjin pen alali trading license ingthan pon lapen nelitum kadevan abang ke rarop immediately mate prapjin pen ladak abang ke action era po, la dukan, lake bobo se